Un otro parti di e parti spiritual awe medita. Ken ke ta kontentu? Ken ke ta felis? Bon, nos ta ban wak awe atrabes di e tema aki kòrtiku, kon abo por ta felis. Anto bo por disfrutá di felisidat i riba tur kos tambe yega na bida eterno. Bon, felisidat. Bo desishon emoshonal. Bon, laga nos ban ku e e kambio. Ok, e selebro humano ta e sentro di tur e funshon di e kurpa. Ta e sede di e mente i di e funshonnan spesífiko di e ser humano. Manera nos ta mira kinan, nos selebro, mente te ta sòrg pa tur akshon, tur kos ku nos ta hasi. Bon, ok, otro. Tur e funshon di e kurpa ta respondé konstantemente na e tono emoshonal di e mente. Ora bo disidí rabia, bo disidí hari, bo disidí bira furioso, e mente ta traha, bo kurpa ta ta obedesé. Bo, anto, na tin un konekshon entre mente, kurpa, kurpa i mente. Si bo ta sinti malu, henter e kurpa ta malu, bo no tin smak, bo no tin gana di hasi nada, ku tur e konesha. Mi ke meni si laga mi pone mas o menos un famia di bo a a ta malu eseinan, bo ta sinti tristu, e kurpa tambe ta poko sin smak eseinan. Ke meni tin un relashon entre nan pone kabes i kurpa, kurpa i kabes. Bon, tin un relashon. Entre tur e funshonnan di e kurpa ta respondé konstantemente na e tono emoshonal di e mente. Ok, nos bai ku un otro. Por ehèmpel, si awor aki bo kuminsá pensa òf si awor aki akinanan sintá tin un hende, laga nos bisa, ku un problema òf el a kuminsá pensa riba un problema. Un hende bin akinan awor aki e tin desánimo. Òf e ta tin kontratiempo pa yega di nan esena, òf e ta sinta ku rabia, ku odio, ku vengansa. Bo sa un kòp pasé ayer nochi òf sinkuenta aña, e logra pasa dor di dje ainda e ta ku e rabia den su kurpa sintá aki den ora aki. Tur e problemanan ku bo ta mira enanan, wak ki efekto tin riba bo kurpa. Bo stoma. Bo tripanan i e sistema sirkulatorio tur ta eksperimentá un kontraste i pasma, pasma, ku ta alertá e funshonamentu normal i ta produsí tur tipo di molestia. Kende awor aki, pa mi por duna un ehèmpel simpel fásil, si bo ta sinta aki den, bo tin rabia, bo ta rabiá. Bo sa kon bo a lanta furioso meinta ayer anochi, bo drumi bon, e kansá kansá ku e frei ku sa ku bo sa kiko leu mai koki, bo sa kon? Bo ta sintá ki den ku tur tipo di problema, bo por ta sigur ku stoma, tripa, bo sistema sirkulatorio, tur e kosnan no ta traha huntu. Nan ta traha bo, anto mas largu bo keda ku e tipo di emoshonnan ei, mas problema bo ta bai tin òf e síntomanan ta kuminsá bira mas, nan ta kuminsá sali, manifestá e ora ei. Un manera, e bende mas largu bo keda ku rabia, mas e síntomanan di problema ta kuminsá sali. Bo sa kuantu hende ta bai dòkter sin ta malu? Bai dòkter, dòkter doló e kabes, doló e bariga, doló e pia, doló e kabes, e ku tur e tipo di komei. Pero ki ta shon su problema? E shon tin un rabia wantá paso sinkuenta aña pasá e kasá a bis'é así, Bo sa kiko no bai pichá. E frei a bis'é, Mi ka tin nada ku bo. E dos bisiñanan a bringa ku otro, anto bo a keda tene n'e kos ei. Anto esei ta hasi nos malu hopi bia. Ke men di, si awor aki, si tin hende ku tin e problemanan aki òf kualke otro tipo di problema, bo por ta sigur ku bo stoma, bo tripa, bo sistema sirkulatorio, tur tin problema. Nan ta trahando 100% awor aki. Bon, nos ta sigui. Nos seleber ta partí den kuater parti. Akinan, mi kabes ki e ser parti di seleber ku ta den di kuater parti, e lóbulo frontal, e lóbulo parietal, e lóbulo oksipital anto ku e lóbulo temporal. Si bo wak bon e plachi, e lóbulo frontal ta esun dilanti, lo bisa kaminda bo frenta ta aki. Anto e otronan ta sigui bin mas patras aden. Te mende esaki, bo frente akinan ta bo lóbulo frontal. Bon, nos ta sigui. E funshon, anto riba esaki nos ta pasa un tiki tempu, no masha, riba riba dje awor, e lóbulo frontal, te mende esaki. E parti di nos frente akinan. E e parti aki di nos mente, akinan nos lóbulo frontal, e ta zwak pa nos papia, ku awor aki mi por papia ku bo, ku abo tambe por papia ku mi. Ke e su un di su funshon ta zwak pa mi por papia. E otro funshon di dje ta zòrg pa nos por kòrda kos, nos memoria, nos kòrtiku, nos memoria kòrtiku, nos memoria largu. Bon, zòrg ku nos por move, ata mi ta move aki, tur eseinan. Bon, e ta zòrg pa solushoná problemanan. Hendenan ku ta lesa Beibel bon akinan, nos ta kòrda Nabukodonosor, ku anochi el a drumi, soña i un kos straño ku mester bin por a solushoná un problema. Un manera ku mi aki den den nos mente nos ta solushoná parti dilanti aki nos ta solushoná nos problemanan. Anto tambe nos tin nos emoshonnan. Bon, den parti dilanti aki. Nos tine? Sigur sigur? Ok, bon, ban pa e otro. Awor, pa nos por alkansá felisidat, nos mester sa kiko ta emoshonnan negativo. Ya nos a pasa un tiki riba nan kaba. Bon, awor laga mi puntra, ki ta emoshon negativo? Laga mi tende, ban abli? Rabia, kiko mas? Abli? Odio, ansha, tin un par si beki riba nan bo bisa un par awor e kaba tur e kon malu nan. Bon tur e kon malu nan ku bo ta keda tene na nan. Tur eseinan ta emoshonnan negativo. Awor e emoshonnan negativo, bo wak na otro manera ta bisa emoshonnan emoshonnan aki, emoshonnan negativonan aki ta afektá kasi tur hende òf tur hende. Ta un temor ku hende ta sinti pa un peliger real òf imaginario. Tin hende ta gosa den nan mente no nan ta krea yen un kos straño. Yen kos, nan ta pensa yen kos no ku ku solo nan ta sali ku tipo pensamentonan. Anto tin peliger real, tin kos real. Awor aki nos ta den un situashon na Kòrsou e ta poko real. Anto tin hende ta krea kos den nan mente tambe ku no ta real. Bo ke mende e emoshonnan aki nan ta kousa hopi bia problema pa nos. Ok, laga nos ban sigui. Awor wak, e tipo di emoshonnan negativonan aki manera nos a bisa hoy, rabia, problema si nos no por solushoná, odio, vengansa, hende òf tur e tipo e kos trae ei, wak ki nan ta kousa. Batimento di kurason. Problema ku alamento di rosea. Bo ta bai seka bo amiga i nan bisa, Oh, ta kon bo koló ta asina? Ta kon bo ta manera bleek asina? Anto abo pobrecito no sabi, Ami ta bleek, abo ta wak den spil, pero e rabianan ku bo tin, ta e e vengansa ku bo tin, e e problemanan ku bo no solushoná, ata bo so ta soda, man ta soda den dje, sodó ta kore, bo no sa ta kiko. Hendenan ku kansansio króniko. Bai dokter pa mira ki nan ta biba no henter aña na dokter kansa kansa so kronikamente nan ta kansa ulsera na stoma hende nan problema ku stoma ke esei nan bon peso ta subi pasobra bo bo solushona problema bo ta yen yen di stress bo ta tene dor di nan rabia of nan emoshonnan negativo ku nan tin nan ta haña e habito di kome nan ta bira gordo ku tur esei nan bon. Ke men di e kos e emoshonnan negativonan ei, nan no ta traha na nos fabor. Bo, nan ta traha kontra nos. Esei nan ta pone ku nos por ta bai sinti tur tipo di kos straño. Anto bai dòkter hopi be por nada, yena nos kashinan na kas den baño, esei nan kan un remedi por nada. Bo, ok, ban p'e otro, nos a yega na fin. Awor wak, den tur famia Un òf mas miembro di famia ta kai den e problemanan di emoshon aki ku ta asotá tur hende. Den un òf mas, bo ta haña bo ku hendenan nan ta haña nan ku e problema di emoshon, rabia òf kalke tipo di kos nan nan tine. Otro, anto nos ta ban wak kiko un dje e problemanan aki por ta, un dje emoshonnan aki. Timides, verlegen. Bo tene ta bisa, Ami ta masha verlegen. Nos por bisa, Ami ta masha verlegen, ami gusta papia. Tur tipo di konan asina, e timides. Nos ta bay mira kòrtiku asina kon esaki ta desoreá. Timides ta un resultado di kompleho di inferioridat. O kiko ta inferioridat? Ta mi tende? Please? Sinti bo mes ménos ku e otro. Ken tin otro un pensamentu? Awor kon ku bo sinti bo mes ménos ku un otro? Laga ban ku e un situashon awor aki kinan. Bosan ta sinta ku aki, bosan ta skucha mi. Anto mi ta puntra, A kiko ta kompleho di inferioridad? Mi ta por un menshoná ehèmpel, bon? Mi ta por un menshoná un par hende. E señora ken ta sintá, anto e ta bisa, e ta den su, e tin a kontesta, e kontesta ku e tin ta sinti mi mes ménos ku un otro. Ai no yu, e ta rei bisa e kòki, paso kai sigur e ta bon. Esun e otro señora sintá banda mi, e ta parse ku e sa e kontesta mas mihó ku mi. Awor no, laga mi keda ketu. Asina ei. Mi tin sigur aki den awor aki un par di hende tin ke gana di kontestá, pero nan ke kontestá pasobra nan ta pensa ku nan kontesta no ta bon. Anto bo ta, no, bai kontestá ku e ken, pe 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 meneer, pe bròder di sabi ku e ta robes, ku kiko ku nan si. No, a pèrdí mi, pèrdí mi e koe kèns ku mi a kontestá, pèrdí esei ta kompleto. Bo ta sinti bo mes ménos ku e otro ke sun banda di bo òf esei òf kende bo dilanti òf kende bo ta pará banda di bo, bo ta sinti bo mes ménos, kual ku no mester ta asina. Bo ke bini timides òf kompleho ta sinti bo mes ménos ku esun. Awor kon e ta manifestá òf e ta presentá den grupo, manera bo a kaba splika awor ei? Bo ke duna bo opinion òf bo ta evitá evitá otro hendenan òf bo ta e para bo so òf bo ta ña bo inkomodo, manera bo a bisa, bo ta soda, bo ta inkomodo dilanti esun para ku ta parse mas importante ku bo. Anto tin bia bo sa no ku bo sa no para bo abo ta pensa ku bo koe kompleho, e tambe ta pensa mes bo ku bo. Ta mihó bo puntra bo kono bo pasobra bo a yud'é, bo sa no a yuda otro. Bo pakiko bo ta e pensa ku e abo no sai ku? Por puntra mi shonnan ta libertat. Niun hende, pardon, esun e no dòki, esun ki tin su opinion. E opinion ki tin ta di dje. Bo, e opinion ku abo tin ta di bo. Ke mende abo mester sinti bo no tur tur bon ku bo duna bo opinion. Pero su opinion no tin mak nunka di afektá bo. Ok, nos ta sigui. Kon timides ta wòrdu formá? Mayornan ta forma timides den nan yunan men fo'i ora e ta chikí. Òf nos ta ban den barika dje mama mee pa mi por eksagerá un ratu. Nos ta kuminsá yama nos yunan bobo, bon ta sirbi, bon sa nada, bo ruman ta mas sabí ku bo. Sí, bo ruman ta hasi su bèst mas tantu ku bo. Anto un dje konan ku nos gusta bisa nos yunan sigui, Kabes grandi! Mira mi, bo parse bo tata yu, wak bo rea, wak bo i bo pa, bo ta hasi men bon ku bo tata, ta unda bo a sali? Nos gusta bisa nos, anto ora ki nos ta krea den nos yunan kompleto, nan ta kuminsá sinti nan ménos, a nos ta ofendé nan, kibra nan, nan ta sinti nan ta kuminsá manifestá tipo di komportashonnan straño ku no ta bon, ok? Bon, laga nos ban wak, ban sigui. Awor kon pa vense i ta felis? Ki nos tin ku hasi pa nos vense i ta felis riba e mundu ku nos ta biba aki? Bon, ban wak. Awor, e persona ku logra haña un kiko? Un balansa i haña e madures emoshonal no ta keda hopi tempu den un estado di kiko? Negativo. Esei ta importante. Kende e hende ku logra haña un balansa? Anto ku madurá emoshonalmente, e hende no ta keda, laga mi kambia e palabra negativo, e hende no ta keda rabiá pa semper. E hende e koko a pasá mi sinkuenta aña pasá ya no, ami ku mi kasá, ami ku mi yu, ami ku mi frei, ami ku mi kiki, e koi no, koi sinkuenta aña pasá lo pasa voorbij. Awoki e kos no tin influensha riba mi mas. Anto laga mi duna un ehèmpel simpel trobe. Despues e shon aki trobe, e señor aki nos dos ta traha na trabou. Nos ta sinta dilanti otro den birou asina aki, ma trapa e shon su pia sin por yuda. E shon a laga poco bia cu mi una asina aki na trabou, ma mester pasa. Casi pa dal mi. Casi pa dal mi. Ma bira sigui, ma bay sinta nan, e shon tambe dicidi bay sinta nan cu su cara cera, hostina, cu su con cada un biento cu pasa, e por haci kico ta. Pero e shon a sinta realisa cu su actuacion ta tata robes. Atenshon ta lanta i ta pensa e kaminda. Meneer òf kolega, despensa pa aktua ku bes riba e aktuashon ku mi ta tin awor. Anto nan sigui tras otro bon bon bai. Anto esei ta un kaso di. Balansa i madures. Si bo por logra e kos ei, ainda bo no krese, ainda bo no den balansa. Ta bini si mi por drecha, anto sigui bai. Un si dos dia pasa, tres dia pasa, un siman a pasa, un luna pasa, un aña pasa, dos tres aña pasa, mi ke menti no. Ke menti ta nifiká pa nos por vense e emoshonnan aki, nos mester krese, drecha kosnan. Anto sigui bai. Nos por drecha e kon e ta keda influensiá nos, ta emoshonnan negativo nan ta keda influensiá nos, anto nos ta kuminsá haña nos ku problema. Ok, laga nos sigui pa nos kaba. Ok, ku e lóbulo frontal, pardon, esun di nos frente aki, nos ta tuma desishonnan ke men di ei den, aki den, den nos frente aki, e lóbulo frontal, e Spiritu Santu ta traha. Bon, nos ta kinan, nos ta resa, nos ta kanta, ta ke aki den e Spiritu Santu ta hasi su influensha riba nos. Ta kuné aki dennan nos ta tuma desishon. Ta kuné aksaki nos tin un bon imágen di nos mes. Bon, ok, ban, awor si ta ku e lóbulo frontal, ki bo ta hasi? Bo ta disidí, ki ta e palabra? Disidí di ta felis. Ke men eindelijk pa mi ta felis no ki mi tin ku hasi? Mi tin ku disidí. Ami, ami, no, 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 no. E señora ki tin ku disidí pa e hasi felis. No, ami tin ku disidí pa ami ta felis. No, ora mi ta, mi disidí pa mi ta felis, mi tin kuminsá traha riba kosnan, no? Ok, ta kuné nos ta adorá Dios. Bon, ta kuné nos ta resa. Ta kuné nos ta kanta. Ta kuné bo ta disidí. Pa ta felis, ke men di pa awe na hinta pa nos ta felis, vense tur e kos strañonan ku ta pasa riba Kòrsou ke ta biba kon riba mundu di aki na Kòrsou, ami, ami tin ku disidí pa ta felis. Ok, awor ban di otro. Ki mester hasi?